Bonswar e byenveni pour nou bilten spor, spor lokal dabor. Ankor enn fwa sa lannen pour komemor lafet nasyonal, pou annan en lot konpetisyon laboks enternasyonal apard ki Sesel, kat lezot pei pou partisip dan sa tournwa. Bann pei larezyon ki'n konfirm zot partisipasyon dan sa enn edisyon ki pou fer le 20 e le 21 Zen dan Paradise Arena. Dernyen konpetisyon laboks enternasyonal ki ti fer lo later Sesel ti le 28 Septanm lannen pase, kot Grand Case Bel Ombre. Kot la nou ti vwar partisipasyon selman bann bokser Ris. Ankor sa lannen, piblik Seselwa pou ganny sans apresye bann talan enternasyonal. Sa pou dan en konpetisyon apele Seychelles National Day Boxing Tournament, ki pou fer le 20 ziska le 21 sa mwan. Me depandan lo lakantite pei ki pou partisipe, sa dat i kapab prolonze. Pour le moman, kat pei in konfirm zot partisipasyon, sa i Sri Lanka, Moris, Lenn e La Réunion. Bann partener i fer nou konpran en pe plis lo sa konpetisyon. Spor i zwe en rol prensipal pour inifye nou nasyon, e san spor osi, i annan keksoz ki pou toultan manke. Alor pour nou bann selebrasyon lafet nasyonal sa lannen, nou pou annan en tournwa nasyonal laboks ki annan en dimansyon enternasyonal pour lafet nasyonal, akoz nou pe envit bann lezot pei aletranze ki pou vin partisipe. Lenfrastriktir ki nou annan dan pei i ozordi permet nou anmenn li lo en lot nivo. Resaman nou fek annan World Cup Beach Soccer ki'n fer dan Paradise Arena, e nou remersi gouvernman ki'n donn lotorizasyon pour ki sa konpetisyon laboks enternasyonal i kapab pran plas laba. E byensir sa avek bi pour ki nou kapab atir bokou plis piblik, bokou plis dimoun i kapab vini pour vin partisipe, pour vin vwar nou bann bokser an aksyon, pour nou viv sa moman linite pandan letan lafet nasyonal. E ozordi i en zour pour nou dir avek pep Seselwa, met zot pare pour en tournwa laboks lo en lot nivo ki zot in deza trouve isi Sesel, e kot nou bann bokser e piblik pou kapab eksperyans enn bann moman spesyal pandan lannen. Colin Baudouin ki pe reprezant lakonpannyen Tides, ki'n adopte laboks, in donn nou en pe plis detay lo sa lazournen laboks li menm. Parey nou tiket pour sa levennman i pran en 250 roupi, bann tiket ordiner. E apre pran en tiket ki nou pe vann 1500 roupi. Now, sa tiket 1500 roupi li, mon konnen bokou dimoun pou demande. So i enkli, of course, kot ou asiz, kot ou VIP area, ou annan ou privacy. E nou pe servi dimoun sa ki nou apel kanape and drinks. Sa i enkli dan ou package konman en VIP, e ou pou annan servers, ou pa pou bezwen leve al kot en stall, back and forth, pou annan servers ki pou vin kot ou pour servi ou dan ou seat, ou kanape, ou pti drink. Konmsi ou ganny sa konfor, e osi nou pe fer sir pour dir ou pa pou ganny difikilte pour park sa zour, pou annan bann sekirite ki pou fer sir i aliny ou kot ou pou ale, e lot, lot, ensidswit. La parey, lo kote bann stall, pou annan stall manze, pou annan stall bwar osi. E dan bann stall, vi ki ankor enn fwa i fet nasyonal, nou pe fer sir, nou pe demontre en pe bann diferan opsyon, tel ki parey pour bann manrmay ki kontan bann burger, etsetera. E nou pou annan manze kreol osi pour nou fer sa bann viziter ki pe vin bokse degiste en pe nou lakwizin kreol. Now, when it comes to stall bwar, nou pou annan en variety, of course, soft drinks, delo, e pou annan lalkol osi. OK? Nou pou annan kontrol kot nou pa pe servi, parey bokou stall in fer, nou pa pe servi dan sopin pour nou evit okenn hazard ki kapab arive evantyelman. So nou pe kontrol tou keksoz dan bann plastik. Sa voyaz, mon konnen tou dimoun pou demande eski nou pou kapab antre anndan dan arena avek nou manze oubyen nou bwar. Sa i en keksoz ki ti ganny leve tou dernyerman dan FIFA. Wi, zot pou kapab antre anndan dan arena. E en pti servis ankor lo kote, parey tiket 250 roupi ki mon anvi fer renonmen. Pou annan dimoun ki pou pas kot zot tanzantan, eski ou ti a kontan nou rod keksoz pour ou, pou annan sa servis konmsi. Ou pa bezwen, ler ou pe get bokse, ou pa bezwen leve pour ou al anba kot stall. Nou kapab provide sa servis, pou annan dimoun ki pou pase detanzantan, pour nou fer sir nou kapab asiste as much ki posib, pour ou pa bezwen mank ou match. E nou pou annan sekirite dan tou le de zour ki pe fer sirveyans depi bomaten ziska swar pour fer sir pour dir sekirite i an ord e ou pa pe ganny disturb konman sa dimoun ki'n pey ou tiket osi pour vin get sa spektak. Jade Micock, zenn bokser Seselwa ki'n tourn Sesel avek meday larzan dan African Youth Championship ki ti fer Guinée Conakry, ti osi koz en pe lo sa konpetisyon. Pour mwan, i pou en gran keksoz pour laboks Sesel, akoz nou pe fini fer en seleksyon, en pe sorti Anse Royale, manrmay sorti Anse Royale, manrmay sorti Praslin pe gete, apre isi Santral, apre Cote Roland, e nou pe form konman en tim, en tim Sesel, ki kanmenm pou annan de wot kategori dan menm pei pou pli bon pour nou, akoz i pou en de zour, i kapab annan semifinal e final. Prezan si plis pei vini, i kapab annan 3 zour. Ou konpran, selman nou pe balanse pour 2 zour. Ankourazman ki nou gannyen avek Thai Company, konmsi pe pous boks en pe plis. E pour mwan, mon vreman kontan. E nou konnen mon'n fer fas avek bokser Lerop, la mon'n al fer fas avek bokser ki sorti Lafrik li menm li. E pour mwan, i ti en keksoz vreman enportan, mon kapab dir, akoz mon'n aprann bokou. Mon pa pou sa, mon donn leskiz, me nou konnen ki toultan nou bezwen, i annan plis travay ki bezwen ganny fer. E pour mwan la, mon pe al train en pe plis ki matyer leson ki mon'n, dan sa konpetisyon ki mon'n sorti, e mon ava train en pe pli dir, atrap en pti gin plis sa ki mon'n aprann deor laba pour met dan konpetisyon ki pe al arive la. Well, li menm li osi en konpetisyon ki enteresan e enportan osi akoz vi ki pe fer lo later Sesel. E mwan mon Seselwa, e en bokser Seselwa ki i pe fer mon later, lo mon later, e mon bezwen donn en show, mon kapab dir. E byensir, Jade ti ganny akonpannyen dan sa konpetisyon an Guinée Conakry avek son lantrener Jerry Legras. Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, ansanm avek bann federasyon diferan spor, ti anmenn bann zanfan ansanm dan en lazournen sportiv, kot bann zanfan ti annan swa pour aprann enn bann spor ki zot pli kontan. Ti annan plizyer fasilitater pour montre bann zanfan labaz dan plizyer disiplin. Sa ti ganny fer le 1er Zen, zour Lazournen Enternasyonal bann Zanfan. Dimans pase ti en lazournen spesyal pour bann zanfan, kot la zot ti kapab montre zot talan dan bann diferan aktivite sportif ki ti'n ganny organize pour zot. La bann zanfan ti kapab swazir zot spor prefere, kot zot ti ganny sans aprann labaz sa spor. Ti annan badminton, rugby, petank, zis pour nonm enn de. Kot volleyball, bann fiy ti ape vreman konsantre e met an pratik sa ki lantrener Nathalie Agnès ti ape montre zot. Linisyativ pour dir ou fransman i bon, i bon, en bon linisyativ. Petet timing i kapab pa bon, i pa bon timing, me selman linisyativ pour zot fer sa i byen. E mwan anmenmtan mon pe profite, vi ki mon annan mon nouvo klib, pour mon kapab enrol en pe zanfan ki enterese. Ou war manrmay i montre lentere la, parey sa? Wi, i annan abilite tou. So, yeah, be tou sa ki ou war mon pou devlope, se pour mon fer zot vin pli bon ki aki mwan mon ti ete definitivman. Pour nou kapab war lavenir spor volleyball, prensipalman, progrese. I ok practice bann tigit. Ki mannyer ou war Miss pe montre zot sa bann pti keksoz la ki boul, bann pti legzersis ou krwar ou pou kapab aprann, bann pti boul ki zot pe met anler, pe vole li anler? Wi, mon kapab aprann. Pa difisil pour ou, koz en pti pe lo la? Pa difisil. En tigit difisil, me pa eta. Bann zanfan ti ape byen profite lo court tenis. Nenport ki fason, zot ti ape met zot talan deor. I gou, nou kontan, Miss Fatim, ti gou, nou pe zwe gou. Eski zot pe aprann en pti pe, ki mannyer keksoz i ete la? Kwa ki zot pe aprann? Ed nou pour kapab zwe tenis, e mon byen kontan Miss Fatim in envit nou pour lafet zanfan la. Nou pe aprann ki mannyer pour avoy boul, ki mannyer pour tape. Epi nou dir mersi Miss Fatim, mersi nou Miss P, Miss Anabara. Nou dir li mersi ki nou'n kapab vin la ozordi pour nou vin fer keksoz lo court pour nou vin zwe tenis. Plizyer paran ti la pour donn zot zanfan sa sipor. Ti osi evidan pour vwar en paran ki ti'n fer sir li osi i ti pe partisip ansanm avek son bann zanfan. Bon, mwan, sa aktivite i en bon inisyativ pour bann zenn, bann zanfan, sirtou bann pti zanfan, akoz i konmans motiv zot, i motiv zot boner, i met zot dan, angaz zot lekor boner ek spor, pour tir zot dan bann keksoz move ki arive pli tar dan zot lavi, ankadre zot, pour kapab ganny bann larelev pour demen. lo nivo spor pour Sesel, i enportan. Pour lafet zanfan, i en bon lide, i en bon linisyativ. Konmansman, wi, bon. Selman ti a bon fer li plis, pa zis lafet zanfan. Menm tou le mwan, fer bann konpetisyon ant bann lekol, motiv plis bann zenn pour vin pli aktiv dan spor. Msye Francis Remy, organizater sa progranm, i dir nou ki sa i zot premye, me i pa zot dernyen, e zot ekspekte kontinyen ek bann tel progranm parey. So far, i ankourazan pour bann federasyon ki'n desann, ler ou fer en dimoun bouze, in deza ase. En? Pa bezwen ou annan kantite, si i vin de trwa, e koumsa ki nou konmanse, e nou satisfe so far. Apre la nou pou fer en pti evalyasyon, apre nou pou regarde ki bann zour ki pou pli bon pour nou fer sa aktivite, pour fer sir ki bann zanfan selman pa perdi. En, parey ou konnen, sa i pa pou premye, i pa dernyen aktivite, nou pou annan de a trwa tou le lannen bann aktivite parey. Nou vwar lapes aprezan. Ocean Spirit sorti La Digue i ganyan sa enn edisyon konpetisyon lapes. Zot vin premye lekip pour ranport sa konpetisyon organize par Seychelles Sport Fishing Club apre 23 an ki sa levennman i tourn lo Praslin. Zot in kit Sanmdi minwi e antre 3 zer apremidi menm zour. Diferans sa fwa si, zot ti annan drwa anmenn ater en pwason dan kategori dwab lavwal ouswa marlin. Enteresan dan sa enn edisyon ti sa blue marlin ki Paola ti anmennen. Bokou latansyon ti vin ler lekip Paola ti anmenn en blue marlin ater. Sa pwason ti annan en lapeze 161.5 kilo. E i ti pli gro pwason dan sa konpetisyon lapes ki ti fer Praslin pandan wikenn, aktivite ki ti lo kalandriye Seychelles Sports Fishing Club. An tou, pour sa konpetisyon Praslin Offshore, ti annan 10 bato ki ti'n anrezistre pour partisipe. Lekip Navigator, lekip Ocean Spirit, Team Barracuda, lekip Lady C, lekip One Love, lekip Heineken, lekip Rig Runners, lekip Hot Rod, lekip Alba Marlin e lekip Paola. Dan sa konpetisyon, bann partisipan ti bezwen al lapes dan de kategori, sa i bann pwason avek laliny trennen e bann pwason fon. Bann bato ti fer zot depar lo lanmer Sanmdi granmaten ver minwi e zot ti pou retourn lo lans Cote d'Or kot lotel Le Duc Praslin, dernyen ler ti pou 3 zer apremidi. Premye bato ki ti koste ti lekip Navigator e sa ti ver 1 er edmi apremidi e larestan ti swiv. Lotel Le Duc de Praslin ti fasilit transportasyon sa bann pwason sorti lo bato ki ti'n vin pli pre posib avek lans e anmenn bann pwason kot zot ti pran lapeze sa bann pwason e met lo rikord. Parmi bann zofisye SSFC, Seychelles Sports Fishing Club, ti osi annan bann zofisye sorti kot Lotorite Lapes ki ti'n vini pour enspekte bann pwason ki ti pe ganny met lo balans. Parey labitid, lapeze bann pwason ti ganny rikorde e bann zofisye SSFC ti al analiz bann pwa pour konn bann venker. Zisteman, bann venker ti konm swivan: dan kategori lapes avek en laliny trennen, lekip Lady C ti anmenn dorad pli lour avek en lapeze 9.355 kilo. Lekip Hot Rod ti anmenn en galate avek en pwa 5.36 kilo e en ton zonn avek 22.75 kilo. Lekip One Love ti anmenn en kingfish avek en pwa 12.75 kilo. E sa lekip ti sel lekip ki ti anmenn en sailfish ater ou en dwab lavwal ki ti pez 19.5 kilo. Pli gro leksitasyon lo lans Cote d'Or sa zour ti ler lekip Paola ti anmenn en blue marlin ki ti pez 161.5 kilo. Dan kategori pwason fon, lekip Ocean Spirit ti ranport kat dan sis sa bann pwason fon, ler ki zot ti ranport premye pri avek en bordomar 4.430 kilo, en bourzwa 7.240 kilo, en kwasan 1.725 kilo e en zob avek en lapeze 5.03 kilo. Lekip Navigator ti anmenn en vyey avek en pwa 1.720 kilo e lekip Paola ti anmenn en karang avek en lapeze 24.30 kilo. Alafen, lekip Paola ti ranport Best Average Catch avek en pwa 35.48 kilo par manm lekipaz, Meyer Trolling Catch avek en lapeze 171.96 kilo, Meyer pwason fon ki ti ganny atrape avek en pwa 40.93 kilo e Meyer Overall Catch avek en lapeze 212.89 kilo. Me dan konpetisyon lapes, i pa lakantite kilo pwason ki pou fer ou ranport en konpetisyon, me se kantite fwa ki ou lekip i fini premye dan sa kategori. Sa ki ti fini premye pozisyon dan sa kalite pwason ti ganny 5 pwen, e dezyenm ti ganny 3 pwen. Lekip Paola ti fini dezyenm avek en total 18 pwen dan sa konpetisyon. Konpetisyon ozordi ti really tough, lanmer pa ti vreman agreab, me selman nou'n pull through, nou'n nobou anmenn sa marlin ankor, in fer nou ganny en bon pe pri ki nou pa ti pe ekspekte, e i mon dezyenm marlin, e vreman apresye. Parey mon'n dir, pa ti fasil, selman kaptenn i konn son deal, e nou annan en lekipaz solid, so solid i fer tou byen. Melvin, pour ou sa i pa ou premye konpetisyon, evidaman sa i pa ou premye marlin osi. Rakont nou en pe leksperyans lo lanmer avek sa enn Blue Marlin. Well, wi, anyway, parey ou'n dir, i pa nou premye marlin, e pa nou premye konpetisyon osi. Toultan Team Paola, toultan en lafors dan konpetisyon lapes Sesel. Sa enn ki la ozordi in donn nou en pe travay. Almost 2 erdtan pour nou kapab anbark li. Selman nou satisfe overall. E gran venker tournwa Praslin Offshore ti lekip sorti La Digue, lekip Ocean Spirit. Nou byen kontan akoz sa prize in reste lo en zil, La Digue, e nou kontan nou'n vin Praslin, ki Praslin pankor fer pour 23 an. So nou relev sa lenerzi ankor pour zot kapab fer lannen prosenn. E petet ki zot in fer konman lekip ki'n kapab asir zot sa enn konpetisyon? Well, nou'n vin ansanm konman en fanmir. Apre, ler nou'n deor, nou'n koze, nou'n kominike, nou'n travay ansanm, wi. Wi. Selman mon remersi bann marmay la ki'n fer tou sa bann travay dir, wi. Yeah. Well, letan ou pe gete, pa'n fasil pour sa move tan yer swar. Selman nou'n arive fer li pandan sa senk pri ki la avek nou la ozordi la. Yes. Federasyon Volleyball Sesel pe organiz zot rankont zeneral sa Sanmdi. Sa rankont pou fer kot Maison de Football dan auditorium apartir 10 er bomaten. Federasyon Volleyball pe demann tou lekip pou soumet non zot de reprezantan ki pou asiste sa rankont avek lofis sa federasyon e osi okenn pwen ki zot ti a kontan diskite konman diver lo progranm. Zot devret fer sa pli tar demen, le 4 Zen. En manm sak lekip pou apre kapab vizit Palais des Sports apre sa rankont ansanm avek komite egzekitif sa federasyon. Se nou dernyen size pour nou bilten ozordi. Mersi pour swiv.